Malɛ, malɛ, malɛ ji̱ Kuɔth. Ci lɔc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci Kuoth kɔn rɛy ni̱ni. Dɔ̱ŋ dee kɔn lar ɣöö kän kɔn kɛ mɛt cop. Dee kɔn liak, dee kɔn lar kuäär malä, min ci kɔn moc kɛ pual pua̱a̱ny. Ci kɔn jiɛɛn kä bokdan in gɔaa ci kɔn ŋi̱eec kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Kä mat nhial kɛnɛ piny, kiɛ mat nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mɛn ci dɔ̱mandan ni Puɔl ruaacni cuɔ̱m ti gɔw, kiɛ ruaacni tekä ti gɔw tin cɛ kɛ lat thi̱n. Can ŋi̱i̱c ti gɔw can kɛ jek ɛlɔ̱ŋ kä dɔ̱mandan ni Puɔl. Kɛ ɣöö Puɔl can jɛ ŋa̱c gua̱a̱th ëë cɛ cuc thi̱n kɛn rɔɔdɛ luär. Cɛ kɔn com ɛlɔ̱ŋ, latdɛ jɛ ɣöö dee lo̱c kɔn tɛth ni ciaŋ rɛy Kua̱r Yecu Kritho. Ɛ cäŋ tëëkɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c ti ruut kɔn kɛ, dee kɔn te rɛy tɛth ɛ luaac. Ɛ jɛn cɛ nyoth ni rɛy thiec jiɛɛn la warɛgak ni la kɛ wi̱i̱ a gɔ̱rä. La naath wi̱i̱ a comä kä ner naath ner malä. Nɔmɔ cɛ tɛɛdan cɛ thiap ɛlɔ̱ŋ, canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi cäŋ ta̱a̱n rɛy riŋni kiɛ rɛy cucä, ŋot ɛ lo̱c kɔn kɛ tɛth. Canɛ jɛ bel in ŋi̱i̱c mi ce̱tkɛ ŋi̱i̱c ɛmɔ. Tämɛ canɛ ben nyɔk rɛy ŋi̱i̱c kädan. Mɛn ca gɔ̱r kä tukdɛ gua̱a̱mɛ piɛth rɛy maarä kɛ Kuoth. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn ci kɔn ben thi̱n. Ɛ jɛn introduction dan ɛ la kɔn a lät. Ɛ jɛn ɛn nyimandun Nyabuɔy James Dɛŋ. Mɛ lɛ introduction dan ɛ lɛɛl. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ nööŋ ji̱ ŋi̱i̱cä dan ɛ gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö cä cop a liak a te kuäär malä. Ɛ kɛn kɔn wä kɛ wä nhiam canɛ pal. Ci lo̱c kɛ tɛth Kuoth ci thia̱a̱ŋ ɛ gɔɔy kɛɛliw kuäär malä, Kuoth kɔc ɛ lɔaac. Kuoth dam ɛn gua̱a̱ thil mi pɛr kɛ ji̱ lɔ kuäär malä. Lo̱c kɛ tɛth kɛ ɣöö cikɛ nööŋ rɛy ni̱n ti kan kɛ mɛt cop a liak a tekɛ ji̱. Rɛ kɛɛl kɛ ŋi̱i̱cda nɛmɛ Kuoth. Riet diaal ti bikɛ piɛth rɛy lo̱cni nɛɛni ku. Bi thok dee tit Kuoth kɛ tin bä lat ɣöö thilɛ ruac mi gɔaa, thilɛ thoŋ mi gɔaa. Gua̱di̱n thilɛ ŋäc ŋɔaani mi ro̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n kuäär malä, mɛ lɛ ruaacni ka piɛth rɛy lo̱cni nɛɛni kɛ. Ŋi̱i̱cni kɛ ɣöö ji̱n ji̱ ro̱ŋ kɛ ti diaal ɔ. Liak kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱, ciöt Yecu raan Nazareth. Inɔnɔ. Ɛ jɛn ce̱tkɛ mɛn canɛ liŋ ji̱ Kuɔth ɛn ɣöö ɛ ŋi̱i̱cdan ɛmɛ kä tukdɛ cɛ lar ɣöö piɛth rɛy maarä kä Kuoth. Kä paragraph ɛmɛ kiɛ kä bi kɔn tuɔk ni tukdɛ kɛn kɔn ni wä nhiam. Kiɛ kɛn kɔn ni wä kä page in nhiamdiɛn. Duŋda ɣöö kä go̱o̱r ɣöö bɛ tuɔk gua̱a̱mɛ ni kä tukdɛ, ni gua̱a̱th ɛ cɛ gɔ̱r kä tukdɛ thi̱nɛ. Ɛ wa cäŋ ci piith ɛ la raan Seventh Day Adventist. Kiɛ pay ben rɛy ŋäthä. Kiɛ cäŋ ci kuën kɛ ŋi̱i̱cni ruac Kuɔth kɛ kui̱ nɛɛni tin di̱t. Kɛ bok mɛ la kɔn a lar i̱ ruaacni nɛɛni tin ci del kɛ ci gaat tiɛni jɛ luäŋ kɛ kuën ɛn tämɛ kuɛn ɛ kɔn nɛy tin ci del. Kä dee wänä jɛ lɔc nɛɛni tin ci del ɛ kɔn a lar ɣöö bok nɛɛni tin ci del. Wa cäŋ ci piith thi̱n kiɛ ti rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ. Ɛ wa kɛ jɔak. Cäŋ ci rɔ jek rɛy yiëëkä ɛn walɛ. Kɛ ŋi̱i̱cni kɛ kui̱ piɛth mi tekɛ luɔt, tëëkɛ luɔt kɛ maar kɛ Kuoth. A wa maar ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ti kä Seventh Day Adventist ni wal. Di kam maar du kam piɛth. Piɛth rɛy maarä. A wa deri ŋi̱i̱cni ti deri kɛ liŋ. Ci dee lar ɣöö cä jɛɛny ni wal ɛ raan Seventh Day Adventist. Thilɛ mi go̱o̱ri kä ŋi̱i̱c ɛmɛ, ŋi̱i̱c ɛmɛ wa gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Mi pay rɔɔdu ri̱t kä ji̱ ram mi ci del. Go̱o̱r ɣöö bi ŋi̱i̱cni ti bikɛ yi̱k guɔ̱ɔ̱r. Mi ti thi̱n ni wal bä ti kä Seventh Day ni wal ci bi lar ɣöö bok ɛmɛ cä kuɛn ni wal kɛ ɣöö wänä kɛn kɛ ben. Wä ruaacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ wänä kɛn kɛ ben ti com ɛlɔ̱ŋ ti ci thuk. Wänä kɛn mi bä kɛn. Ɛn rɛy ruac ɛmɛ, rɛy ruac mat ɛmɛ wa mat ti diaal. Kɛ ta̱a̱ ɛn guic kɔn Kuoth. Mi guic Kuoth dɔ̱ŋ cɛ lɔth kiɛ cɛ nyuɔɔn. Kiɛ kɛ mi ɛ ji̱n di, ɛ wa mi ci guic Kuoth cɛ nyuɔɔn ɛ wa di pal kɛ ɣöö deri jɔɔc ɛ gɔaa. Derɛ jɔɔc ɛ gɔaa gua̱a̱th in ti rɛy ŋi̱i̱cä. Kɔn tämɛ lɛ kɔn a lar in ɣöö ta̱a̱ luaak Kuɔth ni wal. Bi Kuoth guic. Lɛ wi̱i̱ dua̱a̱c nyuɔɔn kiɛ la guic jɛ ɣöö ci jääny rɛy luaak Kuɔth ni wal. Ɛ wa mi guic jɛ ciaŋ mɔ cɛ ben kä ji̱ guic jɛ cɛ lɔth waandu. Ɛ wa di pal. Di pal kɛ ɣöö dee jɔɔc ɛ gɔaa waandu in Kuoth. Dɔ̱ŋ deri wi̱du yic kɛ duɔ̱ɔ̱p in deri ciaŋ yäkä nyɔk kɛ rialikä kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee wi̱du yic ɛn gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö mi cikɛ guic kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk rɛy tekädu dɔ̱ŋ dee guic ɣöö ci rɔ dee luäŋ kɛ ɣöö di loc. Dee ŋi̱i̱c duŋni ɣöö pali ɛ wa pali gua̱a̱th mɛn. Pali kɛ ɣöö bi ciaŋdu bi nyɔk mi riali jɛkä. Bi ciaŋdu bi nyɔk mi riali jɛkä. Kɛ la̱ŋ kɛnɛ kuën. Bi la̱ŋ kɛnɛ kuën ruacni Kuɔth. Kä dɔ̱ŋ deri ca̱ri kɛ kui̱ ciɛŋni tin kɔ̱kiɛn tin tuɔɔk rɛy maarä. Du yɛn ɛ Kuoth ce̱tkɛ ciaŋ liakä kɛnɛ luɔc piny. Ŋa̱th kɛnɛ ŋäc durɛ kɛ ŋut Kuɔth. Riɛt dueeri kɛnɛ pälikä. Ta̱a̱ in deri tiam tin yan kɛ ji̱ kɛnɛ tin jakä ji̱ kä thöl. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in deri bum ni nɛy tin kɔ̱kiɛn rɛy ja̱liɛn kɛ Kuoth. Maar wi̱i̱ yɛn ɛ Kuoth a maar kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti diaal ti wa mi cikɛ tuɔɔk kä ji̱ bi kɛ yi̱k bi rɔ yi̱k la̱th kä Kuoth. Bi mua̱a̱l ku yath piny kɛ ɣöö bɛ pal kɛ ɣöö bi cäŋ diaal ti tin ci thil kä ji̱. Bi kuääri Kuoth bɛ kɛ nyɔk ɛ loc bɛ ji̱ nyɔk ɛ loc ji̱ ciɛŋ kä duman wän. Kɛ ɣöö maar kɛ Kuoth ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee kɔn maar raan dee kɔn rialikä. Cu jɛny kɛ läni. Cu jɛny kɛ länidu kɛ jɛ. Kä jakdu kɛ jɛ kä buɔ̱m. Kɛ buɔ̱m mi dee tekɛ jɛ. Ɛn tɛmɛ a ciɛ gua̱a̱th mi te nhiam. Ɛn gua̱a̱th kɛ ja̱l rɛy maarä nɛmɛ. Min bi ti diaal gɛr. Cu jɛny kɛ jɛ riali jɛ kä ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ti diaal bɛ kɛ gɛr rɛy tekädu rɛy kuäänädu mi lot rɔ. Yieendu kɛ gaatku mi lot rɔ. Ciaŋ mäthä ciaŋdu yɛn mäthäku. Cärku kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ciaŋ lɔrɔdu tɛth lɔaacdu kɛnɛ ciaŋ tekädu mi dɔ̱raar in bi ben. Kɛ ɣöö ruac kɛ go̱r Kuɔth kɛ ɣöö bɛ te kɛɛl kä raan rɛy ruac Kuɔth. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ti diaal ti ti canɛ jek ti gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ji̱n mi dɔ̱ŋ ci thöl ci ti ŋuan kɛ kuëndu. Kɛ ruacni Kuɔth cikɛ thöl ti diaal ɛ tɔ̱. Ci wi̱cdu nyuɔɔn kɛ ca̱r kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ci wi̱cdu nyuɔɔn bä kɛ thɛl tɛth ɛ lɔaac kɛn ti diaal ɛ tɔ̱. Ɛ la mɛn bi ji̱ luäk. Ɛ maar wi̱i̱ yɛn ɛ Kuoth. Bi mua̱a̱l ku yath piny. Bi rik diaal ɛ ca ri̱t dee bɛ rɛy tɛkädu. Bi kɛn thil. Ɛ jɛn mɛn tɔr dee nyal kɔn kä tukdɛ nɛmɛ. Banɛ wä kä ŋi̱i̱c ɛn kɛɛliɛn. Banɛ wä kä ŋi̱i̱c ɛn kɛɛliɛn ɛn cɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö guɛc ɛn thuɔ̱k. Kä guɛc ɛn thuɔ̱k ɛmɛ ɛ jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋ kɛ ca̱ŋ dɛɛr ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn kɛɛliɛn. Mi wi̱i̱ rɔ luäk kɛ buɔ̱ŋni ti bi kuɛn bi jɛ kä Nyuuth. Bi Nyuuth kuɛn ciök 3 bɛth 14. Bi Nyuuth nyɔk kuɛn ciök 4 bɛth 9. Tuk cäk wa ciök 2 bɛth 7. Kɛn buɔ̱ŋni ti a wä kä Jeremiah. Kɛ tuk cäk wa ciök 3 kɛn ti diaal ti bikɛ wä kuɛn cɛn bi luäŋ mi kuɛn kä kɔn kɛ ŋäc kɔn ɛ introduction dan. Kä ciök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c cɛ tha̱a̱ny ni ɣöö cɛ lar ɣöö ce̱tkɛ min ci gua̱a̱r ɛ nhɔk. Cɛ yɛ nhɔk kua cieŋ rɛy nhökä. Amen. Riet ɛmɛ dee kɔn ɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n lar Yecu Kritho. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 15 bɛth 9 ɛ jɛn i̱ ko̱ ci gua̱a̱r ɛ nhɔk. Ɛn bä bä yɛ nhɔk kä kua cieŋ rɛy nhökä, kuan cieŋ rɛy nhökä kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Kɛ ɣöö ci gua̱n nhɔk mɛn jɛn bä cɛ kɔn nhɔk. Kä paragraph bɛ nhiamdiɛn ca tok kɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ. A wa der maaru kɛ Kuoth la̱t i̱di ɛn walɛ? Maaru dee i̱ la̱t kɛ Kuoth i̱di ɛn walɛ? Ɛ jɛn thiec ɛ nhiam. Jɛn tëëk, jɛn bumɛ. Jɛn tëëkɛ mi bum kiɛ jɛn tëëkɛ kä bumɛ. Jɛn naŋɛ ji̱ gua̱a̱th kɛ ɣöö deri tekɛ mi lätdi rɛy maarä nɛmɛ. Kɛ go̱o̱ru kɛ ruacdɛ min tekɛ yiëë kiɛ ruacɛ. Dee ruac kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛ̈ɛ̈th kä mi ɛ jɛn inɔ. A gua̱a̱th mi ni̱n di la naŋ mɔ kɛ lätnidu kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi maar go̱o̱r yɛn ɛ Kuoth ɛ wa jɛn bumɛ. Kä ji̱n la naŋ ɛ ji̱ gua̱a̱th mi bɛɛr kɛ ɣöö dee yɛ rialikä kɛ go̱o̱ru kä jɛ. Derɛ ji̱ naŋ gua̱a̱th mi bɛɛr kä ji̱n deri tok di ɣöö di ruac kɛ Kuoth, di ruac kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛthdu. A wa ji̱ cɛ naŋ gua̱a̱th mi dee bɛr. Go̱o̱r ɣöö deri Kuoth deri jɛ mal rɛy tɛkädu. Kä deri jɛ go̱o̱r kɛ ɣöö jɛn cɛ lar go̱o̱r ɛ ɣän thia̱kɛ. Go̱o̱r Kuɔth thia̱kɛ mi ci rɔ luɔc piny. Bi jɛ yi̱k jek. Ɛ jɛn paragraph in nhiamdiɛn nɔmɔ. Ji̱ cɛ naŋ gua̱a̱th mi bɛɛr kɛ ɣöö ca kɔn thiec ɛn tɛmɛ ɣöö derɛ ji̱ naŋ gua̱a̱th mi ni̱n di kɛ lätnidu kɛ jɛ. Jaŋni ɛ kä ɣöö biɛ lat ɛ thia̱k. Kɛ ɣöö jɛn thia̱kɛ kɛ kɔn. Kä kuɔkɛ ji̱ bɛ kɛ ɣöö deri tekɛ mi nyuaaki kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱c maaridu yɛn ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö jɛn ɛ maar mi duŋ gɔaa rɛy tëkädu. Kuɔkɛ ji̱ ɛn tɛmɛ rɛy yieen kumɛ jek rɔɔdu ɛ thiec bä. Kuɔkɛ ji̱ rɛy yieen kumɛ jek Yecu, kuɔkɛ ji̱ ɣöö deri maaru yɛn nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱c maarä du yɛn ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö jɛn ɛ maar mi duŋ gɔaa rɛy tëkädu. Kiɛ ci maandɛ thuɔ̱k. Ɛn maarun yɛn ɛ Kuoth kɛ ɣöö ci gua̱a̱th bɛr. Kiɛ ci maar ɛ thuɔ̱k ɛn maarun yɛn Kuoth kɛ ɣöö ci gua̱a̱th bɛr. Ɣɔ̱ɔ̱n jaathin kä la wi̱i̱ rɛydɛ gua̱thni kä duŋdɛ ɣöö kɛ thuɔ̱k ciɛ jɛn buɔ̱mdɛ mi wal. Kiɛ ti kam ni tɔ̱ kɛ thieny ti gɔw lɔ̱ŋ ji̱ Kuɔth. Ti kam ni tɔ̱ ɛn tɛmɛ jiäk jɛ ɣöö jɛn ci gua̱a̱th bɛr. Ciɛ ɣöö la lar i̱ cä te kä Kuoth ni wal cä te mɛn can jek kä tukdɛ. Can cä te rɛy luaak Kuɔth ni wal, luaak Kuoth kɛn ɛ ben. Ɛ bä rɔɔdä ku woc tëëkɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ di wä thi̱n ci maaru cɛ bɛr kam dun yɛn Kuoth. Ɛ jɛn thiec ɛ dɔ̱diɛn. Kiɛ tëë din tämɛ kɛ ji̱. Duŋdɛ ɣöö kɛ thuɔ̱k ciɛ jɛn buɔ̱mdɛ mi wal. Kiɛ ti kam ni tɔ̱. Min cɔɔl ruac Kuɔth ɛmɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth ciökä 3 bɛ̈th 16. Cia kɔc kä cia läth. Cɛ rɛ kɛ mɛn ca gɔ̱r kä ruac Kuɔth ɛn ɣöö cia kɔc kä cia läth. Nɛmɛn tämɛ ŋäc kɔn la lat kɛ ni ciaŋ kɔn a jek ɣöö ci Kuoth a go̱r ɣöö dee kɔn kɔc kä dee kɔn lith. Ɛ jɛn ɣöö dee kɔn rɔ̱dan ŋuɔk kui̱ kɛɛl. Dee kɔn yik leth ci kɔn dee a da̱a̱y da̱a̱y. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö mi ci kɔc kä ci leth ɛmɛ tɛt kam ɛmɔ ci Kuoth ɛ nhɔk ni ɣöö dee kɔn tɛk kam ɛmɔ. Ɛ wa ji̱n puɔ̱nydun tämɛ. Ɛ jɛn ca gɔ̱r kä ruac Kuɔth ɛn ciaŋ mi ce̱tkɛ ciaŋ mɛ jek rɔɔdu la ti kam tɔ̱. Ci kɔc kä ci leth. Ɛ jɛ riet ɛn jɔak, ɛ jɛ riet ɛn mɛn dɔ̱diɛn ɛ rɛwdɛ mɛn guur riet ɛn nhiam. Kä riet ɛn dɔ̱diɛn kä ci mɛ diɛɛr kɛ kui̱ kä ɣöö mi dɔ̱ŋ la ja̱a̱ŋ nhial a cär kɛ ɣöö ɛŋu mi ci kɔn cieŋ kɛ ciaŋ mi liak kɛn kɛn ram mi ci kɔn, kɛn ram mi ci kɔn luɛl. Kɛ lo̱c ti näk buɔthkɛ kɛnɛ cär kɛ go̱r kä ɣöö dee yi piith ɛ thia̱k kɛ Kuoth ni ciaŋ. Kɛ thuɔ̱k maar kä Kuoth gɛr ti diaal. Amin. Kä rɛw ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn rɛy tɛkä min dɔ̱raar. Amin. A wa kɛn ciaŋ ti ciaŋ piɛth. Mi ti kɛ ciaŋ piɛth rɛy Kritho Yecu a wa gɛr ciaŋ tɛkädu ni kä rɛw rɛy tɛkä mi dɔ̱raar ɛmɛ. Ɛn rɛy juɔkä ni mɛ guɛcni ciaŋ maaradan kɛ Kuoth ɛn tɛmɛ. Kɛnɛ min lat ruac Kuɔthɛ kɛ kui̱ com kädan kiɛ kui̱ kä tin comɛ kɔn kɛ thuɔ̱k thilɛ gua̱a̱th mi leny gua̱a̱th ɛn ta̱a̱ ni thi̱nɛ. Mi dee ni rɔ wany, mi dee ni rɔ wany thi̱n amäni mi canɛ thuɔ̱k go̱r kɛ kui̱dan. Kä canɛ min dee jɛ thuk liŋ kä Yecu. Amin. Canɛ rɔɔdan bi wany amäni mi canɛ thuɔ̱k go̱r kä Yecu Kritho. Thilɛ gua̱a̱th banɛ rɔɔdan wany thi̱n. Ɛ jɛ riet ɛn jɔak ɛn ca lar. Ɛ ɣöö rɛy juɔkä ni mɛ canɛ ciaŋ maarä tin ca lat gua̱a̱th ɛmɛ canɛ kɛ kuɛn. Bikɛ wä lɔcdan bi kuäär ni Kuoth in lɛ pi̱i̱th bɛ kɛ piɛth rɛy lo̱cni kɔn. Ŋa̱thä gaan mani kɔn diaal tin gɔw tin bi ben jɔk. Kɛ ɣöö bi kɛn kɛ bä lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th ɛn dee introduction dan dee pek thi̱n. Jɛn ɛn nyumandun Nyabuɔy Ji̱ Mith Dɛŋ bi kuäär malä. Bɛ kɛ puɔth rɛy lo̱cni. Ni kun mɛ cä bɛlɔ. Bi kuäär malä jɛ ɔ piɛth rɛy lo̱cni ku mi cäŋ ka̱n ɛ lat ɛ gɔaa. Bi kuäär malä bɛ jɛ yuɔp kɔn. Ci lo̱c kɛ tɛth Kuoth i̱ thia̱a̱ŋ gɔɔy kɛ li̱w gua̱di̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ruac ni ji̱n riɛt ti kɛ riɛtku. Thilɛ kɔ ŋäc ŋɔaani gua̱di̱n. Ɛ ji̱n la ŋäc ŋɔaani damɔ, ɛ ji̱n la buɔth damɔ, ɛ ji̱n la Kuoth damɔ. Tɛn kɛɛl kɔ ti̱ti̱ ku piɛth kɛ rɛy lo̱cni nɛɛni ku. Ŋa̱thä ji̱ ɣöö ji̱n Kuothda mi thilɛ mi pɛr kɛ ji̱, lakin puɔ̱ny tekɛ ji̱. Kä ciöt Yecu raan Nazareth inɔnɔ.